Arkadaşlar merhaba. Şöyle şömine eşliğinde muhabbet ederken bir video yapayım dedim sizler için. Yani çıtırtıyı duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama çok hoş bir izlenim veriyor insana. Şimdi ben susuyorum, biraz çıtırtıyı dinleyin. Umarım ses gelmiştir sizlere arkadaşlar. Vallahi yani şu sesi saatlerce dinlerim, öyle söyleyeyim. Bence siz de birçoğunuz da benimle aynı fikirdesinizdir. Evet, videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Allah'a emanet. İyi akşamlar diliyorum.